Lorsque la volonté surpasse l'handicap, la réussite est assurée. Chirine Abdellaoui, 23 ans seulement, a su le prouver en réalisant plusieurs exploits, notamment une médaille d'or aux Jeux paralympiques Tokyo 2020. Jamais ننساها، ميدالية ذهبية في طوكيو وين لحقت الهدف تاعي باش نفرح الشعب الجزائري اللي كان داير فينا ثقة كبيره. Je n'oublierai jamais ma médaille d'or à Tokyo où j'ai atteint mon plus grand rêve. J'ai aussi une troisième place mondiale et d'autres médailles. Bien sûr كنت حصلت على ميدالية برونزيه باش تاهلت الى الالعاب الاولمبية اللي كانت في طوكيو، والحمد لله. قلت لك كانوا ميداليات، كانوا بزاف ميداليات، باش نحكي لك باش نخلي. Nommée ambassadrice de bonne volonté des Nations Unies en Algérie, la judokate considère ce titre comme une deuxième médaille. هذا ميدالية ثانية ليا، وين كي نكبر بالك ولاد ولادي ان شاء الله كون الدبلوم هذا يبقى معايا نوريه. C'est une fierté pour moi, pour mes parents et pour mon pays. Je garderai ce titre toute ma vie. يقول كي يفشل jamais يقول لك انا فشلت، c'est bon ما خصنيش نكمل. انا دائما عندي حاجة نقول الفشل يولد النجاح، والحمد لله كنت دائما tellement طحت بزاف، هذيك الطيحات هما اللي خلاوني ننجح وين خلاوني تحصلت على هذا الاسم. Et malgré sa déficience visuelle, elle s'entraîne avec des valides. حنا jamais حسينا بلي شيرين مع les non valides ولا les valides، elle est toujours هنا présente، elle s'entraîne avec tout le monde، soit les garçons soit les filles، le même programme، le même parcours، elle fait tout. Jamais قلنا لها شي ما ديريش هذه ولا ما ديريش. Contraire، انا pour moi، pour l'instant في l'équipe، elle se donne mieux que les valides. كاين اللي même les garçons كي تخدم معاهم يجوا يقولوا لي شيخه الله يبارك بزاف صحيحه. Alors pour moi، elle est 100% valide. انا كاني مع هنا راني مع فاميلتي، jamais يحسوني باللي راني handicapée ولا عندي problème ولا انا مع C'est ma deuxième famille. Ils sont toujours là à m'encourager. دائما معاهم بال bien، شغل دائما يعطوني الحافز، يقولوا لي راكي مليحه، تقدري ديري résultat مع ال valides، الحمد لله لا. Sa forte personnalité et son courage ont fait d'elle la femme qu'elle est devenue aujourd'hui. المرأة الجزائرية دائما تكون فخر الجزائر، ودائما المرأة الجزائرية هي اللي تلقايها وين تلحق رسالة اللي ما يقدرش يلحقها راجل واحد آخر. La femme algérienne est un modèle de réussite. La femme peut tout faire, même un sport de combat. بالك كاين ناس تلقايها شوية مازالها متعقده، تقول لك المراة ما تقدرش دير sport combat، mais انا au contraire، المراة كي تحب دير حاجه، اي حاجة تقدر ديرها، ما كاش حاجة تحبسها ولا توقفها. Sur le tatami, c'est une redoutable combattante. Chirine Abdellaoui ne compte pas s'arrêter là et rêve d'une armoire à trophées.